Evet arkadaşlar, geçmeyen öksürüğünüze kendi kafama göre bir ilaç yaptım. İnşallah iyi gelir. İyi gelirse birkaç gün sonra sonucunu sizlere söyleyeceğim. Ne yaptım? Bal koydum şöyle bir kaşık. Üzerine biraz karabiber döktüm. Bir çay kaşığı kadar ve yarım limon suyu sıkıyorum üstüne. İnşallah öksürüğüme iyi gelir. Tamamen boğazımdan geçmeyen bir haftaya yakın oldum. Her ne hikmetse yapıştı gitmiyor. Bir iyileşiyor, bir geçiyor. Bakalım bu da iyi gelirseydi tamamdır.